Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sekalian. Infonya sekarang sedang banyak yang kena sakit batuk, pilek, radang tenggorokan. Sakit sembuh, sakit sembuh. Dan katanya yang kena sekeluarga. Bapaknya sakit, sembuh, anaknya sakit. Anaknya sembuh, ibunya sakit. Ibunya sembuh, bapaknya sakit, dan begitu seterusnya, muter. Dan ini gejala khas ya pada infeksi virus, memang penularannya sangat cepat. Ada pertanyaan, apakah COVID? Jawabannya kita perlu penelitian, kita perlu periksa ya, karena sekarang pemeriksaan COVID dilonggarkan, jadi kita kurang tahu ya, memang harus diperiksa. Lalu apakah bisa jadi COVID? Bisa jadi, hanya saja mungkin gejalanya lebih ringan ya. Kita pernah kena semuanya ya, pernah gelombang COVID ya, dapat imun aktif, dan juga ada vaksin ya, kita mendapatkan imunisasi pasif seperti itu. Dan ditambah lagi sekarang cuaca ya, cuaca kadang hujan, kadang panas sekali, kemudian juga hujan yang nggak jadinya sumuk ya, gampang keringetan, gampang ngedrop dan sebagainya. Lalu apakah bisa pakai antibiotik? Jawabannya tidak ya, karena kalau kemungkinan besar infeksi virus itu tidak bisa pakai antibiotik. Lalu obatnya apa? Apakah pakai antivirus? Mungkin bisa pakai antivirus, tapi kan kita harus tahu virusnya apa dulu. Jadi kita perlu menentukan. Lalu solusinya gimana? Ya, solusinya ya kita menjaga daya tahan tubuh kita di musim seperti ini. Caranya bagaimana? Caranya istirahat. Itu cara paling bagus mendapatkan kembali daya tahan tubuh kita. Kalau terlalu capek istirahat, tidak perlu lembur, tidak perlu cari uang yang terlalu ngotot. Jadi istirahat, pastikan tidur kita 6-8 jam dan tidurnya berkualitas. Kemudian makan makanan yang bergizi, dan ingat, makanan yang tinggi gizi, rendah kalori. Kemudian jangan lupa olahraga rutin, dan ini ada ilmunya tentunya. Dan kemudian jaga pikiran kita, dan yang paling penting tidak kalah juga, kita kembali memperhatikan protokol kesehatan, terutama masker ya. Apabila kita merasa sedang ngedrop, sedang capek, di lingkungan sekitar kita pada batuk-batuk, pakai ya. Dan demikian juga ketika kita mulai ada gejala sedikit, agak radang atau mungkin batuk, walaupun nggak banyak, tetap pakai agar kita tidak menularkan orang lain. Jadi mari teman-teman kita jaga Indonesia ini ya. Jadi jangan remehkan protokol kesehatan. Semoga kita semua sehat dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian, semoga bermanfaat.